Thekela atum bang throksi atum pusi ning pondetlo lahai tame lapen kindu, ako chevangsi kindu. Pen alang kiki klem lahai anta anta neli repeat damdetlo, ui damdetlo, lahai tame bai dak clerk sahab pen than. Lasi pini dak kachetong an atum aphan neli ke chuning neli 2020 aningkan, 21 aningkan dak nijok somlo. Dak Kajirong Hangpi amen pen guest house pen chenglok, gate pen chenglok lapen ke dak beautification, laso aputhak neli nijok somlo. Sita Covid nangle thuroklo, aphi ke election nangle thuroklo, a contractor abang dak keklem kledet ason theklonglo. Lasi non local MAC lo, EM lo, Richard Tokbi akai aphan pulo. Lapen dak EM Prabhat Saro Taro aphan pulo, halaso contractor aphan cancel si non anu kaprek aphan pi pen monit katalonji aphrang aphrang la kethom asai angdeng ta tang-et nangji pusi neli EM banghini atum aphan neli pulo. Don nanglitum, ilitum penang lahai alam aputhak kachini, Kajirong Hangpi alam mo kachini, okol ilitum dak Duar Bagori lapen Karbi Anglong arat den kachiniji kali. Ilitum kapachini nangji abang ke, je dak Kajirong Hangpi laso arnam keplang abangpi si pirthe along vang pensi dak Kajirong Hangpi amen pen, Kajirong Hangpi amen, dak Kajirong nangman-iklo. Lasi nelitum penang mathalo, neli ta mathalo, lapen neli secretary atum aphan chingvai chingsailo, moning abang ke Karbi Anglong Day, chuning pining Karbi Anglong Day kebi, lason katalon thakthak si, moning abang ke dak Kajirong Hangpi laso katalon, laso kapetheji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pensi sai dengponpo pusi nangtum bai dak clerk sahab pen pachini. Je Karbi Anglong Duar Bagori angkangdet kali, Assam alongridet kali, India alongridet kali, pirthe dak kachini nangji, pirthe atum dak tourist vangpikpik. Je dak Kajirong apu amen kosonsi kachelonglo. Hala ta amen itum seminar biji. Lapen thepikji laso ke, dak India along kaprek kaprek university atum aphan ta history department, head of the history department atum aphan itum invite po. JNU pen chenglok, Jawaharlal Nehru University pen chenglok, Delhi along, Delhi University pen chenglok, Pune University pen chenglok, Bangalore University pen chenglok, Mumbai University pen chenglok, pen an university along head of the department atum aphan hangsi, je itum dak seminar bi nangji. Je Kajirong keman ke laso amen ke Kajirong Hangpi amen pensi dak Kajirong keman, lapen Karbi arloso, Karbi arloso arje kemenei, ningje pi mata chiro te to neli ke thekdun thekdun kana, arje kemenei akorjang amen pensi nangmanlo pu laso lo abang ke pirthe along ta pachini nangji. Ete dak Kajirong keman abang ke tourist atum kindu nangkelang amen pen, dak along kaprek kaprek hong America pen chenglok, USA pen chenglok, pen anat a country Australia, London, UK lahai atum tame dak halahai amonit atum ta dak nanglanglang ningkan isi pen. Lasi laso ningkan isi ke Kajirong ke lake Karbi atum arecho asopi lapen ke lake arnam keplang pu ilitum bai dak clerk sahab pen itum pachini nangji don bang itum. Lasi moning abang ke laso seminar ta dak nini bak biponpo pusi nangtum aphan pachinilo. Lapen non si nelitum Karbi Anglong a-team kedo-an, laso det pen nelitum chingvaipo, dak principal secretary, secretary, officers pen nelitum non Hambi along meeting, Mandu along meeting dopo, laso decision abang ke enpo pusi nangtum aphan bai dak clerk sahab pen pachinilo don bang itum. Athe ilitum non Hemphu Jisu amahang kethek, koson ningkan ma pu ilitum chinine. Sri Krishna amahang kethek koson ningkan ma chinine. Hala dak pulo 6 BM, Jisu kethak lapen N 4 BM. BC. Lasonsi ketok. 6 BC and 4 BC pusi ketok. Net along ketheklong ateng ke. Lason Sri Krishna ko-an aningkan amahang kethek. Seta katalon abang ilitum talonver. Janmashtami pulo la Krishna amahang kethek arni. Lapen ke ko hala Hemphu Jisu amahang kethek ke lake tarik 25. Thik lason si ilitum Kaji Ronghangpi amahang kethek ke je December 5. Labang ke Arlenglam pen ke lake Matiyong achiklo. Tarik 5 arni si, niphai tarik 5 arni si kethek. Matiyong niphai 5 arni si Kaji Ronghangpi ke laso arni si ilitum abang ke laso si paman nangpo. Lapen ke neli laso aphrang aphrang, Moding laso akam abang chengche aphrang aphrang, Karbi Anglong hamphang asong kedo-an, lapen Arleng kesarsar, thekser reser abangphu abangphi atum aphanta neli si seminar biji arni si. Halaso krungsai amei biji, halaso ateng kacherai ateng pensi Kaji Ronghangpi amen arni lapen ke achiklo lahai ta nelitum hokponpo pusi nangtum aphan pachinilo don manglitum. Don manglitum, ningje-olo, anuttin ta ningje-etlo, lasi moning abang ke ilitum je pirthe adang Kaji Ronghangpi laso kapachethangji aphan, amen kapachethangji aphan, laso Karbi Anglong Autonomous Council pen talonponpo, klemponpo pu chinilo. Karbi tangte Karbi, nangli ok pen neli bita isivet. Lasi Karbi ke ilitum ning isipet si donangji. Lasi ansose ilitum lahai hai katalon sitame Karbi Anglong Day ningkan 72 kepleng dambomlo non ke kepleng. Laso nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen talonponlo. Ete ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen lason talonle pina. Sitame ilitum district longlo. District ilitum longlo. 1951 aningkan si ilitum district kelong. United Mikir Hills and North Cachar Hills District. Mohet ladak Doctor Jayanta Pator halaso kapeklang, laso kangpu akitap along do-iklo. Laso kitap along alangli dak tokjir pen dolo, ilitum koson ningkan si district kelong. Ta vangbom vangbom ilitum tene aji. Sita laso katenenedetji aphan katalon si Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong ahin pen dak ilitum nini talonponlo Karbi Anglong Day. Thik lason herak si Karbi Anglong Autonomous Council pen Kaji Ronghangpi arni tame talonponvekpo pusi, thedung pen talonpo pusi nangtum aphan pachinilo don manglitum. Ilitum choningriji, Assam Chief Minister pen chenglok, Nagaland Chief Minister pen chenglok, Meghalaya Chief Minister pen chenglok, pen an dak kedo adung arai kedo akordo atum aphan nelitum choningriji laso Kaji Ronghangpi katalon along nangpachetongdunji aphan, laso laso akrungsang amei doji aphan. Lasi ningje-olo, kadokave neli nangtum dak pini kevang an tame ilitum aingjir kachinghon nei, ilitum aingjir. Arje kemenei lo kachinghon nei, lake Miss World na soselo lake. Pirthe angbong arje kemenei, ilitum Kaji Ronghangpi laso katalon. Neli ingjirpi pule neli chinghon aret roret kali he. Anuttin lake sa, ilitum Hok Ronghang asopi arje kemenei, lasi arnam ta plangpondetlo, arnam ta pondetlo, lasi oko alangli vangthulo, alangli